Caˇ leh teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ gu leh bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui shaˍ ma Laˇ hpawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ maˇ keunˍ daꞈ htawˇ, yawˇ ve kanˉ awˬ pon g'a te hpehꞈ ve pa taw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e, yaꞈ nyi 20 nyi 2 ha pa 2022 hk'awꞈ hk'aw lo le, taˍ chi le Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon maˍ tuˬ a hkaw-anˬ g'a ve pa taw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e, awˬ yanˇ pehꞈ la leh tcuh laˇ ve ngaˬ hui ve a viˉ lonˉ le, ceˇ caˬ saˍ laˍ lonˉ htaꞈ taˍ leh, awˬ vuiˬ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ le le, kawˍ maˍ tiꞈ teˇ g'aˇ le le leh, yaꞈ nyi Zoom hk'aw lo taˆ laꞈ leh, teˇ geh bon lawˬ k'oˆ k'oˍ pui chehˇ ve ceˇ cawˬ g'aˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, bon yaˇ shiˉ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˉ lawˉ peu awˬ bon awˬ hk'aw yaw gaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ leh, chehˇ sha cawˬ sha ve, paw sha ve awˬ bon hk'a biˇ naˍ piˇ-oˆ tehꞈ, awˉ lawˉ peu laꞈ sheh caˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ hpeuꞈ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Covid-19 naˬ beuˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ le, hkaoˍmonˇ chi miˬ lo chehˇ ve chaw laiˉ g'aˇ a shaꞈ g'a suh ve le, tuˬ ve hkanˍ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve le, naˬ ve gawˬ ve le, luˬ ve shaw ve hk'a biˇ g'a hpuˇ ve yoˬ le. K'o k'o, leuˉ leh kehˉ ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw kaꞈ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ chehˇ daꞈ le, ha kuiˬ laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e le, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'a hpuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e le, ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ tuˬ awˬ pon leh le, leuˉ leh ngaˬ hui chi hk'e ha kuiˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ awˬ pon, neh chaweh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Chi pa taw leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw leh, yaꞈ shi htaˇ saˍ laˍ ma teˇ g'aˇ g'aw k'ai taˍ ve, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 43 awˬ hk'aw lo ve Liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ le. Leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ le, awˉ lawˉ peu Iˉsaˍyaˆ liꞈ hpu chi teˇ taw htaꞈ ngaˬ hui a ciˉ neh chaweh ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ nyi shaˍ le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ hpu lehˬ, biˇ lawꞈ ve Liꞈ hpu teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ ve awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui a ciˉ kaꞈ yonˍ yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ le. Awˬ lawn k'o, chi Liꞈ hpu htaꞈ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o, yawˇ htaꞈ Little Bible ce, Liꞈ hpu ehˉ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ htaꞈ awˬ meh meh ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo 66 dawˇ cawˬ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ Iˉsaˍyaˆ liꞈ hk'aw lo kaꞈ le, chapter tehꞈ k'oˆ ve ka naˆ uiˍ 66 maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ le. K'o k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu teˇ dawˇ lo awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ le k'o, G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve awˬ lawn, k'o k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ te leh le, G'uiˬsha g'a ciˍ yaˍ ve awˬ lawn le, k'o k'o, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ htaiˍ hkawꞈ laˇ tuˬ awˬ lawn, Meˍsiˉaꞈ awˬ lawn htaꞈ taˍ leh le, htaiˍ hkawꞈ ve awˬ lawn htaꞈ taˍ leh, awˬ leh meuˇ k'o le, chi hpeuꞈ maˍ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn g'a mawˬ le k'o k'o, G'uiˬsha teˇ pawˆ awˬ suhˉ k'awꞈ te hpanˍ tuˬ ve le, mvuhˇ naw awˬ suhˉ leh miˬguiˬ awˬ suhˉ htaꞈ te hpanˍ tuˬ ve awˬ lawn hk'a gaˬ kaꞈ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ le hk'a peu-eˬ hk'a biˇ hk'a lawꞈ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi htaˇ k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Iˉsaˍyaˆ liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve htaꞈ pa taw yawˇ htaꞈ Little Bible, Liꞈ hpu ehˉ tehꞈ awˬ meh meh piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ htaꞈ shehˆ taw ngaˬ hui k'awꞈ taw k'awꞈ pehꞈ g'a ve le. Awˉ lawˉ peu teˇ taw ka naˆ uiˍ teˇ te leh 39 hk'a gaˬ le, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le k'o k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ a shu mvuhˇmiˬ lo chehˇ leh a shu jawˇmawˇ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve pa taw yawˇ hui venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ te tawˆ ve. Chi pa taw, prophet Iˉsaˍyaˆ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh, yawˇ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le, yawˇ shaˍ tiꞈ piˇ tuˬ awˬ pon le shaˍ tiꞈ piˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui chi hk'e tiˉ venˇbaˆ te k'o lehˬ, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ tcuh yaꞈ tuˬ yoˬ le. Yawˇ hui te ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma le le, shaˉ hoꞈ shaˉ naˆ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'o k'o, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va ve leh le, awˬ kaˍ awˬ nu chaw ceuˬ teˇ hpaˍ ve jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve chi venˇbaˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ hui venˇbaˆ te k'o lehˬ, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ tcuh yaꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn, prophet Iˉsaˍyaˆ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ leh, yawˇ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ ve le, shaˍ tiꞈ piˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw ka naˆ uiˍ 40 te leh 55 hk'a gaˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn k'awꞈ mawˬ le k'o k'o, Yawˇ hui G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve pa taw awˬ tehˬ awˬ na shu ceˬ g'a te ve le. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo yawˇ shu ceˬ shu hpfuhˇ g'a te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui nyi ma maˇ sha ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui k'awꞈ dawˇ sha la tuˬ awˬ pon prophet Iˉsaˍyaˆ teˇ pawˆ yawˇ hui htaꞈ nyi ma sha la hkawˇ g'a k'awꞈ yaw ve. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ tawn htaꞈ The Book of Consolation tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve le. Maˇ hkawˇ k'o, နှစ်သိမ့်ခွန်အားပေးသော စာစောင် k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Yawˇ hui htaꞈ nyi ma sha la tuˬ awˬ pon awˬ lawn k'o, yawˇ hui G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ hk'aw yawˇ hui a chehˇ leh, shu ceˬ g'a te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ htaiˍ hkawꞈ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ htaiˍ hkawꞈ laˇ tuˬ yoˬ. A sho eˬ htaˇ Eˇguˇtuꞈ hk'aw, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ, nawˬ hui awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hkawꞈ la ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi htawˇ nawˬ hui htaꞈ kaꞈ htaiˍ hkawꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, shehˆ taw teˇ taw ka naˆ uiˍ 56 leh 66 awˬ hk'aw lo le, teˇ pawˆ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ htaiˍ hkawꞈ ve pa taw, a shu mvuhˇmiˬ lo g'a k'awꞈ k'oꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ pawˆ yawˇ hui g'a k'awꞈ gu k'awꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. A shu ve laˇ venˇ teˇ hpaˍ taˍ leh le, a shu g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon le, chehˇ kuiˬ mvuh kuiˬ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ gu ve, leuˉ leh k'ai htoꞈ ma g'a k'awꞈ gu le k'o k'o le, yawˇ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ hkawˇ k'o k'oˍ chi teˇ yanˇ le, yawˇ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ gu tuˬ awˬ pon, teˇ pawˆ G'uiˬsha Iˉsaˍyaˆ prophet htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui k'awꞈ gu te tuˬ awˬ pon, a shu ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ la tuˬ awˬ pon k'awꞈ gu te tuˬ awˬ pon, leuˉ leh k'ai G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve bon lawˬ oˉ k'oˍ peuˬ ve hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, k'o k'o awˬ tehˬ awˬ na ve caˇ tuˬ ce bon lawˬ ve le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ pawˆ yawˇ hui a shaꞈ k'awꞈ gu te tuˬ yawˇ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ piˇ ve Liꞈ hpu taw teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw le, nyiˇ taw teˇ taw hk'aw lo cawˬ ve yawˇ hui htaꞈ dawˇ sha la tuˬ awˬ pon, yawˇ hui htaꞈ dawˇ sha hkawˇ piˇ ve Liꞈ hpu taw hk'aw lo teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 43 htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ lawn peuˬ naˍ baˆ 1, ka naˆ ehˉ 1 te leh 7 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o k'o, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Leuˉ leh k'ai chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ te hpanˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ leh, yawˇ htaꞈ gu te ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Liꞈ hpu chi htaꞈ ngaˬ hui Kaˇlaˇ hkawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te hpanˍ ve ceh k'oˆ ve maˇ heˆ le. Kaˇlaˇ hkawˇ k'o created and formed k'oˆ taˍ ve, te kaꞈ te hpanˍ leh awˬ hoꞈ awˬ ha tawˆ la tuˬ kaꞈ yawˇ te tawˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'o k'o, jeꞈ muꞈ hpu htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ le, muꞈ hpu te shehˍ hpaˇ awˬ jeꞈ htaꞈ yuˬ leh yawˇ dawˇ cawˇ ve hk'e le daꞈ daˇ tuˬ awˬ pon yawˇ g'aˇ hteꞈ htiꞈ dawˆ ve awˬ hk'aw lo le, k'o k'o yawˇ dawˇ cawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ le, yawˇ hk'a dehꞈ te ve maˇ hkawˇ k'o ponˬ hpawnˬ ve le, awˬ hoꞈ ha daꞈ la tuˬ awˬ pon te hpanˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te hpanˍ ve ceh maˇ heˆ, awˬ hoꞈ awˬ ha daꞈ tuˬ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ te piˇ ve le, gu te piˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw, ka naˆ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o, nawˬ hui lehˬ ngaˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, Laˇ huˍ Liꞈ hpu hk'aw lo nawˬ hui lehˬ ngaˬ ve yaˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Kaˇlaˇ hkawˇ teˇ k'o you are mine, nawˬ lehˬ ngaˬ ve le, nawˬ hui lehˬ ngaˬ ve hpehꞈ ve yoˬ, ngaˬ ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le, ngaˬ ve muˬ baiˬ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Chi pa taw chi Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ te hpanˍ ve ceh maˇ heˆ, awˬ hoꞈ ha daꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ te ve pa taw le, yawˇ ve mawˇ hk'e shawˍ leh yawˇ ve yaˇ hpehꞈ tcuh ve htaꞈ pa taw, yawˇ haꞈ shaˇ ve, yawˇ htaiˍ hkawꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw chi Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o k'o, iˉ kaˆ naˉ jaˇ kuiˬ htaꞈ g'a hpanˍ k'ai htawˇ, nawˬ hui geh chehˇ taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha le Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na yoˬ le. Nyiˇ ve laˇ tsuhˇ htaꞈ yawˇ hui hpanˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ hui geh chehˇ ve pa taw le, miˬguiˬ goˉ ehˍ te leh le, yaꞈ k'aw hk'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ g'a hpanˍ k'ai ve hk'a shuˍ yawˇ hui g'a hpanˍ k'ai taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le k'o k'o, hk'aˬ ma iˉ kaˆ naˉ jaˇ htawˇ G'uiˬsha chehˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha yawˇ hui geh chehˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi htawˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ le, iˉ kaˆ naˉ jaˇ ve hk'a shuˍ le ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui maˇ leuˉ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. K'o k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ka naˆ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo yoˬ le. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ k'oˆ taˍ ve, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ la maˇ g'a. Yaꞈ nyi k'awꞈ ve teˇ chi kawˆ a naˍ le, yaꞈ shi htaˇ ngaˬ hui ve bon maˇ lawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui ve teˇ ceuˬ suhˍ lonˉ awˬ to kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Teˇ to peuˬ teˇ to, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ le, ngaˬ hui naˬ ve gawˬ ve g'a hpuˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ k'o suh ve chaˇ hk'a gaˬ kaꞈ g'a hpuˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve htaꞈ pa taw le, hk'aˬ ma hk'awˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve G'uiˬsha leh Eˇmaˍnuˍlaˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ le. Chi ceh laˇ maˇ k'awꞈ heˆ le. Aˬ miˍ hkawˇ g'a hpanˍ k'ai ve htawˇ, nawˬ hui htaꞈ co baˬ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ kaꞈ k'oˆ taˍ ve le. Chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Shadrach, Meshach, Abednego shehˆ g'aˇ le, aˬ miˍ hpu lonˉ hk'aw yawˇ hui htaꞈ baˬ kuiˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha yawˇ hui geh chehˇ ve htaꞈ pa taw baˬ kuiˬ htaˇ k'o shehˆ g'aˇ ceh yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ nyi g'aˇ g'a mawˬ le. Awˇ g'aˇ g'a mawˬ ve, G'uiˬsha ve yaˇ tehꞈ G'uiˬsha htaꞈ shuˍ ve yaˇ yawˇ hui geh chehˇ leh, chi htaꞈ pa taw yawˇ hui oˉ k'oˍ mvuh teˇ mvuh htaꞈ kaꞈ aˬ miˍ maˇ toˍ baˬ g'a tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi htawˇ le, ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ aˬ miˍ hk'aw aˬ miˍ toꞈ ve hk'a shuˍ le, hk'aw jaˇ chiˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui hehnˇ jaˇ ve beˬ tuˬ lawˇ tuˬ teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ, te luˬ laˇ maˇ g'a tehꞈ kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon beˬ tuˬ lawˇ tuˬ le laꞈ mehˍ laꞈ sha ngaˬ hui hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ le, g'a hpuˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve htaꞈ pa taw, chi beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te luˬ laˇ maˇ g'a tehꞈ G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o k'o, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw le, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, leuˉ leh ka naˆ ehˉ awˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o k'o, yawˇ te hpanˍ taˍ ve chaw hpehꞈ leh yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve law le. Nawˬ hui lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leh ngaˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ taˍ ve chaw hpehꞈ ve ce. Yaꞈ nyi ngaˬ hui lehˬ le, maˇ hkawˇ k'o hkeˍ tuˬ maˇ heuˆ le. Ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui dawˇ tuˬ yoˬ le. Oˇ, ngaˬ hui lehˬ teꞈ chiˉ chaw maˇ heˆ le. Cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ cawˬ le, hpu shi kaꞈ maˇ cawˬ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma kaꞈ maˇ te puiˉ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o ngaˬ hui dawˇ i puiˉ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve chaw, G'uiˬsha ve yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw le. Ngaˬ hui hk'aˬ taw taw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ leh k'o k'o, G'uiˬsha ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ yawˇ ve awˬ suhˍ htaꞈ shehˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ bvuhꞈ hk'awꞈ ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ka naˆ ehˉ ngaˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'awꞈ mawˬ le k'o k'o, taˇ kawˆ, nawˬ hui geh ngaˬ chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ sheˍ ve le, taˇ kawˆ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 43 awˉ lawˉ peu teˇ taw hpehꞈ ve ka naˆ ehˉ 1 leh 7 awˬ hk'aw lo le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ shu ceˬ g'a te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ nyi ma sha hk'awˇ k'oˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma sha hk'awˇ ceh maˇ heˆ, awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw a shaꞈ g'a teꞈ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ le. Leuˉ leh k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ka naˆ ehˉ 8 leh 15 awˬ hk'aw lo le, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn k'awꞈ mawˬ le k'o k'o le, dawˇ sha hk'awˇ ceh maˇ heˆ le, dawˇ sha hk'awˇ te leh yawˇ hui htaꞈ kanˉ awˬ vuiˬ piˇ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve awˬ lawn k'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ hkawˇ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o, နှစ်သိမ့်စကားမှ စိန်ခေါ်ခြင်း le, နှစ်သိမ့်ခြင်းမှ စိန်ခေါ်ခြင်းသို့ ပြောင်းသွားတယ် le, k'awꞈ paˇ k'ai-oˬ mehˍ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ pawˆ lehˬ awˬ hkawˇ maˇ shuˍ daꞈ-oˬ mehˍ, awˬ lawn kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ-oˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ ngaˬ te hpanˍ taˍ ve chaw, nawˬ hui lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw, ngaˬ ve yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ hui kanˉ awˬ vuiˬ cawˬ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, g'a te tuˬ ve kanˉ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ tuˬ awˬ pon le, awˬ tehˬ awˬ na te tuˬ awˬ pon စိန်ခေါ် laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'awꞈ caˇ leh g'a mawˬ ve yoˬ le. Ka naˆ ehˉ 8 awˬ hk'aw lo le, chi htaꞈ pa taw nawˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ lehˬ G'uiˬsha ve shaˉ hkiˆ, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha awˬ pon shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi beuꞈ yawˇ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo yawˇ hui shu ceˬ g'a te chehˇ ve yoˬ. Baˍbuˍlonˍ tehꞈ k'oˆ ve le mvuhˇmiˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ le, paw sha jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve le. Leuˉ leh k'o, chaw liˇ vaˇ liˇ kaꞈ le, cawˬ leh uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ kaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, teˇ naꞈ htaˇ a shu htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ a shu mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ leh a shu ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ lonˉ lehˬ daꞈ jaˇ-oˬ tehꞈ yawˇ hui shawˍ taˍ ve le. Awˬ lawn k'o, jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ awˬ to te taˍ ve bon yehˬ lonˉ hpehꞈ ve pa taw le, yawˇ hui nyi hk'aˇ suh jaˇ leh yawˇ hui ha lehˬ jaˇ-oˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ shu mvuhˇmiˬ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hto, yawˇ hui geh k'o bon yehˬ teˇ maˬ tiˉ cawˬ law le, daꞈ jaˇ ve bon yehˬ teˇ maˬ tiˉ cawˬ law. Yaꞈ hk'aˇ shu mvuhˇmiˬ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ k'awꞈ heˆ-oˬ le. Yawˇ hui awˬ G'uiˬsha maˇ chaweh uˉ peunˍ, oˉ k'oˍ pui chehˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve pa taw le, bon yehˬ daꞈ jaˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Leuˉ leh aꞈ kehˉ le, daꞈ jaˇ ve bon yehˬ lonˉ teˇ maˬ cawˬ le. Yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, Iˉsaˍgiˆlaˍ tehꞈ k'oˆ ve bon yehˬ lonˉ k'o, po htoˇ maˇ nawˇ maˇ hpehˇ daꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ ve pa taw le. Hk'e k'o yawˇ hui awˬ a shu nyi ma k'awꞈ dawˇ i la ve naˇ le, k'awꞈ dawˇ i la ve k'o k'o, shu ve awˬ ceˬ g'a te ve htaꞈ pa taw le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ yawˇ hk'aˬ taw taw dawˇ le k'o k'o, a loˉ ngaˬ hui ve oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha mehˍ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ ga laˇ g'a-oˬ leh naˇ tehꞈ kaꞈ yawˇ hui dawˇ k'ai ve ce. Chi htaꞈ pa taw, prophet Iˉsaˍyaˆ yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ ga laˇ maˇ g'a htaˇ hk'aˬ hk'e yawˇ laꞈ sheh ngeh ve maˇ heˆ le. ဘုရားသခင် သင်တို့ကို မကယ်တင်နိုင်လောက်အောင် လက်တော်သည် တိုသည်မဟုတ် tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ piˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o k'o, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ le, shu paw sha ve, shu awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, shu kanˇ paˆ uiˍ ve le, peuˬ k'o shu daꞈ jaˇ ve bon yehˬ hk'a biˇ htaꞈ mawˬ ve htaꞈ pa taw le. Chi htaꞈ pa taw, ka naˆ ehˉ hiˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e mawˬ le k'o k'o, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ le, nawˬ hui lehˬ mehˆ shiˍ cawˬ ve htawˇ mehˆ maˇ mawˬ puiˉ. Nawˬ hui naˍ paw cawˬ ve htawˇ maˇ kaˇ puiˉ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui ma hkawˇ k'o saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ htaꞈ k'o hk'aˬ taw taw k'oˆ le k'o k'o, မျက်မမြင် ceh maˇ k'oˆ le, သင်တို့သည် မျက်စိရှိလျက်နဲ့ ကန်းတယ်, မျက်ကန်းve, မျက်ကန်းve k'oˆ ve le, သင်တို့သည် နားရှိလျက်နဲ့ နားပင်းတယ် k'oˆ leh, ကန်းတယ် ပင်းတယ် k'oˆ htaˇ hk'aˬ hk'e naˉ, tawˇ hehnˇ chehˇ yaw ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o k'o, yawˇ hui shu geh lo gaˬ leh shu ve G'uiˬsha hk'a biˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha te taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ k'awꞈ mawˬ ve pa taw le, yawˇ hui mehˆ cuˉ paˍ hk'e le, naˍ paw pawˆ paˍ hk'e le hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chi pa taw prophet Iˉsaˍyaˆ teˇ caˉ te leh yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ dawˇ nawˇ piˇ le k'o k'o, nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve mehˍ. Nawˬ hui shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi liꞈ hpu tawˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, aˬ htoꞈ ma shu le k'o k'o le, shaˉ naˆ lonˉ hk'aw chaw hk'a biˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ le, mvuhˇmiˬ chaw teˇ yaꞈ hpaˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ kuˬ hpawnˬ leh, suhˉ jehˬ suhˉ taˆ tuˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Sehnˇ le ngaˬ hui ရုပ်ရှင် teˇ hpaˍ awˬ ha teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, haˍ g'awˇ ve laˇ, maˇ heˆ k'o paw sha ve laˇ, maˇ heˆ k'o maˍ bawˆ ve laˇ, maˇ heˆ k'o hawˉ yehˬ hk'aw htawnˍ ve awˬ ha laˇ k'oˆ leh sehnˇ hk'a biˇ cawˬ ve hk'a shuˍ le. Chi liꞈ hpu taw teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e sehnˇ g'a mawˬ le k'o k'o, hk'aˬ hk'e awˬ hoꞈ awˬ ha cawˬ le k'o k'o, shaˉ naˆ hk'aw lo le chaw laiˉ g'aˇ htaꞈ kuˬ hpawnˬ hpoˆ leh le, hkaoˍmonˇ chi mvuhˬ lo chehˇ ve chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ kuˬ hpawnˬ ve awˬ hk'aw lo suhˉ taˆ suhˉ jehˬ tuˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Yawˇ hui aˬ htoꞈ ma suhˉ jehˬ cheˆ tuˬ ve awˬ lawn le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, chehˇ htaˇ hk'aˬ ve G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve le. Hk'aˬ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ lehˬ shu awˬ kehˉ uiˍ jaˇ leh kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, prophet Iˉsaˍyaˆ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ piˇ ve le, nawˬ hui awˬ pon shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ le hk'a biˇ maˇ hk'awˇ k'o le, အမှုတွဲရင်ဆိုင်သူ အထောက်အထားအပြည့်အစုံ le, yawˇ hui geh lo အထောက်အထားအပြည့်အစုံ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ taˇ leuˉ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ hui htaꞈ yawˇ hui ve G'uiˬsha awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ awˬ pon yawˇ hui htaꞈ dawˇ nawˇ piˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha le, yawˇ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma shaˉ hkiˆ g'a te tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ka naˆ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha ceh tiˉ teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha maˇ cawˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yoˬ kaꞈ yoˬ law le. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha maˇ heˆ le. G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve le, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ve neˇ g'a k'oˆ law k'o le, yawˇ ve G'uiˬsha awˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o le, iˉ kaˆ G'uiˬsha, hk'aw lawˬ G'uiˬsha, mvuhˇ nyi G'uiˬsha, ha pa G'uiˬsha le, neˬ hpaˇ yaˇ laˆ hpaˇ yaˇ ma hk'aw k'o le, neˬ hpaˇ yaˇ laˆ hpaˇ yaˇ teˇ g'uiˬ le k'oˆ k'o, iˉ kaˆ lawˬ G'uiˬsha chi teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Leuˉ leh keh mvuhˇ hpaˍ miˬ hpaˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le, awˬ tehˬ awˬ na maˇ heˆ, kaˇ puiˉ kaˇ laˇ hk'aw ceh cawˬ ve yawˇ ve G'uiˬsha teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ law k'o le, yawˇ mvuhˇ hpaˍ miˬ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Enuma Elish tehꞈ k'oˆ ve mvuhˇ hpaˍ miˬ hpaˍ ve awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. Yawˇ mvuhˇ hpaˍ miˬ hpaˍ ve awˬ lawn k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'uiˬ kaꞈ g'uiˬ yoˬ lawˬ yoˬ le. Yawˇ hui awˬ ceˇ iˉ kaˆ lawˬ kaˇ maˇ hkawˇ k'o yeˬ choˬ le, yeˬ choˬ k'o mehˬ jaˇ ve iˉ kaˆ, iˉ kaˆ lawˬ hk'aw ve G'uiˬsha hpehꞈ ve Apsu G'uiˬsha leh ceˇ, k'oꞈ k'o laˇ tsuhˇ laˇ shaˉ g'uiˬ hk'aw cawˬ ve yeˬ ngaˬ hk'e yaˇ le, laˇ tsuhˇ laˇ shaˉ g'uiˬ ve iˉ kaˆ G'uiˬsha le, Tiˇaˍmaˆ tehꞈ k'oˆ ve chi G'uiˬsha awˬ paˍ awˬ ma nyiˇ g'aˇ heuˆ daꞈ leh yaˇ hk'a biˇ paw ve, teˇ pawˆ yaˇ hk'a biˇ paw ve pa taw le, neˇ G'uiˬsha hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, tawˇ kaꞈ tawˇ zuhˆ ehˍ shaˉ ehˍ te leh nyaˇ na bawˬ jaˇ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ e hpehꞈ ve Tiˇaˍmaˆ teˇ k'o yawˇ awˬ e hpehꞈ leh yaˇ hk'aˬ ma zuhˆ ehˍ shaˉ ehˍ te kaꞈ yawˇ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa hpehꞈ ve Apsu teˇ g'aˇ awˬ k'o htawˇ nawˬ yaˇ teˇ g'uiˬ mehˍ na bawˬ jaˇ, hk'a peu-eˬ dawˇ pehˍ cawˇ hehˉ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ hui jehˬ taˍ ve ceˇ. Oˇ ve jehˬ taˍ ve hkawˇ a shu k'awꞈ kaˇ le k'o, yawˇ paw hpoˆ taˍ ve yaˇ awˬ hk'aw lo ceˇ, yaˇ teˇ maˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ kaˇ law ceˇ, Iˉyaˍ tehꞈ k'oˆ ve yaˇ ceˇ. Yawˇ kaˇ leh teˇ pawˆ dehꞈ ha maˇ hpehꞈ law. Naˍ paˇ chi le, yawˇ paw taˍ ve yaˇ hk'a biˇ a kaꞈ yawˇ na bawˬ jaˇ, yawˇ zuhꞈ maˇ mehˍ chehˇ maˇ cheuˬ ve pa taw dawˇ pehˍ a yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, teˇ pawˆ teˇ yawˇ awˬ paˇ awˉ lawˉ k'awꞈ dawˇ pehˍ ve ceˇ. Awˬ paˇ dawˇ pehˍ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ awˬ paˇ ve aˉ yaˇ naˉ yawˇ jawˇmawˇ, neˇ jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ k'awꞈ yuˬ leh, teˇ pawˆ yawˇ kaꞈ awˬ miˇ ma k'awꞈ yuˬ a leh yawˇ k'awꞈ yaˇ k'awꞈ paw ve ceˇ. Yawˇ kaꞈ yaˇ hk'a biˇ paw a ve yoˬ. Awˬ hk'aw lo ceˇ Maˍduˆ tehꞈ k'oˆ ve le, yaˇ paˍ teˇ maˬ taˍ paw la htaˇ kaꞈ shu awˬ kehˉ kaꞈ oˉ k'oˍ uiˍ ve ceˇ, awˬ g'oˇ kaꞈ puˉ ehˍ te leh ceˇ, pon k'oˆ hkui sha laꞈ sheh kaꞈ zuhˬ jaˇ leh, cheuˬ jaˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ hk'aˬ hk'e taˍ paw la htaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e dawˇ le k'o k'o, a chi yaˇ teˇ maˬ teˇ k'oˆ lehˬ teˇ nyi k'o jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ, awˬ hawˉ naˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh dawˇ a ve ceˇ. Teˇ nyi gaˬ leh, yawˇ ve chi Iˉyaˍ ve awˬ e le Tiˇaˍmaˆ le awˬ hpawˇ suh ve pa taw, teˇ pawˆ yawˇ a shu a k'awꞈ heuˆ le k'o, Giˇnguˬ tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha, neˇ G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ heuˆ daꞈ leh, teˇ pawˆ lehˬ neˇ G'uiˬsha Giˇnguˬ le, yawˇ chi Tiˇaˍmaˆ heuˆ leh Tiˇaˍmaˆ awˬ hpawˇ ve aˉ yaˇ, jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ heuˆ gaˇ ve law. Chi pa taw yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o, yawˇ awˬ miˇ ma le Tiˇaˍmaˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o, chi beuꞈ nawˬ mehˍ awˬ e lonˉ teˇ g'aˇ kaꞈ le, nawˬ yaˇ paˍ uˉ peunˍ ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve nawˬ aˉ yaꞈ tawˆ laˇ le. Awˬ tehˬ k'o nawˬ yaˇ paˍ nawˬ hpawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ ve leh aˉ yaˇ hiˇ yuˬ ve nawˬ yaˇ paˍ htaꞈ nawˬ tiˇ pehˍ leh, nawˬ jawˇmawˇ ma te cawˇ ve vaˬ k'oˆ leh, awˬ tehˬ k'o yawˇ jawˇmawˇ te gaˇ leh naˉ, yawˇ awˬ miˇ ma chi hk'e k'oˆ ve ceˇ. Teˇ pawˆ lehˬ Tiˇaˍmaˆ kaꞈ, e, nawˬ k'oˆ ve yoˬ law yoˬ law. E, hk'e k'o chi G'uiˬsha teˇ hpaˍ ngaˬ tiˇ pehˍ leh ngaˬ awˬ hoˉ k'awꞈ te a k'oˆ a ve ceˇ. Yawˇ ve yaˇ teˇ g'uiˬ a shu awˬ e a kaꞈ maˇ k'awꞈ tiˇ pehˍ gaˇ leh le, maˇ k'awꞈ bawˇ daꞈ gaˇ leh hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ le. Pon k'o yawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ maˇ cawˬ leh naˉ, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve Maˍduˆ G'uiˬsha le yawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ ceˇ, မုန်တိုင်းဘုရား ceˇ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ ve G'uiˬsha မုန်တိုင်းဘုရား hpehꞈ ve ceˇ. Chi pa taw yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o, A pa-oˬ, nawˬ taˇ hkiˇ, ngaˬ te a le, ngaˬ te a, a pi chi, a pi k'o chi ngaˬ te a le, ngaˬ g'aˇ k'o lehˬ ngaˬ jawˇmawˇ g'a te ve mehˍ k'oˆ leh, awˬ pa kaꞈ, e, yaˇ paˍ-oˬ, haˉ vaˇ haˉ vaˇ, nawˬ g'aˇ k'o lehˬ nawˬ jawˇmawˇ te tcuh ve yoˬ k'oˆ leh, teˇ pawˆ teˇ yawˇ hk'aˬ hk'e te le k'o k'o, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o, e, hk'e k'o teˇ g'aˇ tawꞈ te teˇ g'aˇ vaˇ daꞈ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ awˬ pi aꞈ yawˇ seˍ hkawˍ ve ceˇ. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ Tiˇaˍmaˆ tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha ma chi le, yawˇ beuꞈ jaˇ leh yawˇ dawˇ ve k'o, yawˇ yaˇ paˍ hui awˬ kaˍ awˬ nu yaˇ hk'a biˇ laˬ leh yawˇ htaꞈ bawˆ la tuˬ dawˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ awˬ kaˍ awˬ nu yaˇ teˇ g'uiˬ awˬ hk'awehꞈ teˇ g'uiˬ taꞈ iˉ tiˉ gawˬ leh chehˇ leh, shu aꞈ kehˉ i ve, yawˇ ve awˬ hk'awehꞈ paˍ teˇ maˬ ceh tiˉ tawˆ la leh teˇ g'aˇ tawꞈ teˇ g'aˇ vaˇ k'oˆ ve pa taw, yawˇ kaꞈ beuꞈ jaˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ law, teˇ pawˆ teˇ yawˇ tawˆ la ve ceˇ. Yawˇ aˬ htoꞈ ma awˬ hk'aw ha te leh tawˆ la le k'o k'o le, Naˍgaˉ k'o laˇ awˬ hk'aw lawˇ k'oˆ a ve laˇ, cawˇ shehˍ ma laˇ, lawˇ naˍ le, Naˍgaˉ hk'e le te leh teˇ pawˆ tiˉ yawˇ mawˬ k'aw ngaˇ leh ceˇ, aˬ miˍ te leh yawˇ ve awˬ hk'awehꞈ paˍ le Maˍduˆ aꞈ, aˬ miˍ toꞈ baˬ leh te luˬ tuˬ dawˇ a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ kaꞈ shaꞈ chi mawˇ la leh mawˬ k'aw ceh tiˉ g'a ngaˇ sheˍ ve, teˇ pawˆ tiˉ yawˇ awˬ hk'awehꞈ paˍ le, yawˇ ve mawˇ joˇ liˇ aꞈ sehˆ te leh teˇ pawˆ tiˉ mvuhˇ hpehꞈ piˇ leh yawˇ ve mawˬ k'aw loꞈ e leh yawˇ ve oˇ nyi ma shiˍ hk'aˬ hk'aˬ heuˆ ve pa taw yawˇ te ve ceˇ. Teˇ pawˆ lehˬ awˬ hk'awehꞈ paˍ k'ai leh yawˇ ve awˬ pi ma ve awˬ to aꞈ le nyiˇ taw taw leh, oˉ k'oˍ ve teˇ taw chi mvuhˇ hpehꞈ a baˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ceˇ, mvuhˇ naw ma hpehꞈ la ve ceˇ. Teˇ pawˆ oˇ awˬ hawˉ ve, awˬ hawˉ hpawˇ ve awˬ to aꞈ yuˬ leh miˬ chaˆ hk'aw baˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬ guiˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve ceˇ. A shuˍ htaˇ teˇ k'o iˉ kaˆ ceh tiˉ cawˬ ve naˉ, yawˇ hui a le iˉ kaˆ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ mvuhˇ naw leh miˬ guiˬ k'awꞈ cawˬ la oˬ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ hui kanˇ puiˉ kanˇ laˇ hk'aw cawˬ ve law. Chi ceh maˇ k'awꞈ heˆ, yawˇ awˬ pa leh k'awꞈ jehˬ daꞈ leh le, ngaˬ hui awˬ pi chi teˇ naˇ htaˇ chehˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi ကိန်းဂူ tehꞈ k'oˆ ve chi hpaˇ heuˆ ve pa taw chi hk'e dawˇ hk'aˇ cawˬ la leh ngaˬ hui htaꞈ te luˬ piˇ a ve law. Chi pa taw ကိန်းဂူ htaꞈ chi hk'e ceh te maˇ hpehꞈ k'o leh, teˇ pawˆ tiˉ yawˇ G'uiˬsha ma lonˉ htiˇ a ma ve ceˬ yaꞈ le, yawˇ ve awˬ hpawˇ hk'awꞈ nawˉ heuˆ ve teˇ caˇ naˉ awˬ hpawˇ teˇ caˇ ကိန်းဂူ htaꞈ tiˇ pehˍ leh yawˇ ve awˬ suhˍ htaꞈ yuˬ leh, miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ ponˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ tawˆ la ve ceˇ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ ve neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tuˉ tanˇ tuˬ awˬ pon, neˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ hui ve kanˇ pfuhˇ kanˇ laˇ hk'a cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui G'uiˬsha lehˬ, yawˇ hui ve G'uiˬsha lehˬ kanˇ pfuhˇ kanˇ laˇ hk'aw ceh tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha maˇ heˆ. G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ve htaꞈ uˉ peunˍ ve neˇ chehˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ tuˬ awˬ pon le, maˇ heˆ k'o yawˇ hui awˬ chi maˍ doˆ awˬ pon te ve hawˉ yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ le, bon yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ mawˬ leh yawˇ hui anˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, a shu yawˇ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve hpaˍ ceˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ k'awꞈ leuˇ ve pa taw le, chi pa taw ka naˆ ehˉ 11 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o le, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ chi hk'e maˇ te puiˉ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve le. Daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui htaꞈ kaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chi ceh laˇ maˇ k'awꞈ heˆ le, ka naˆ ehˉ 14 awˬ hk'aw lo le, htaiˍ hkawꞈ laˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi beuꞈ a shu-eˬ htaˇ oˇ Eˇguˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shu ceˬ te htaˇ htaiˍ hkawꞈ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi htawˇ nawˬ hui htaꞈ kaꞈ htaiˍ hkawꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ htaiˍ hkawꞈ ve yoˬ. Chi beuꞈ kaꞈ htaiˍ hkawꞈ tuˬ yoˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ peꞈ maˇ pa ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ htaiˍ hkawꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ hui htaꞈ dawˇ nawˇ piˇ ve awˬ lawn le. Chi htaꞈ nawˬ hui awˬ to shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha mehˍ htawˇ maˇ tawˇ yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ tcuh ve le. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ tcuh ve aꞈ, yawˇ awˬ pon maˇ heˆ le, G'uiˬsha awˬ pon maˇ heˆ. G'a k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha, kanˇ paˆ G'uiˬsha hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ htaˇ heh yawˇ chi hk'e hpehꞈ ve maˇ heˆ. Teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ yawˇ lehˬ daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha, teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha, hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ leh, htaiˍ hkawꞈ laˇ puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ maˇ hkanˍ kaꞈ, yawˇ hpehꞈ chehˇ ve a ciˉ kaꞈ maˇ yawˇ k'ai maˇ i k'ai le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ ve pa taw le, aˬ htoꞈ ma awˬ bon k'awꞈ tawˆ la le k'o, shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ awˬ pon hpehꞈ ve le. Yaꞈ shi htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu paw sha ve, shu kanˇ paˆ uiˍ ve, shu G'uiˬsha hk'a biˇ cawˬ ve aꞈ g'a mawˬ leh le, yawˇ hui kaꞈ k'ai-oˬ ve naˉ le, yawˇ hui a shu yawˇ G'uiˬsha awˬ lawn a kaꞈ maˇ dawˇ nawˇ leh leuˉ baˬ k'ai-oˬ ve pa taw, chi pa taw G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh leh yawˇ hui htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ tcuh ve htaꞈ pa taw le, leuˉ leh kehˉ yawˇ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh shiˍ la leh, G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh na g'a la tuˬ ve, leuˉ leh kehˉ k'awꞈ yonˍ leh k'awꞈ g'aˇ va la tuˬ ve pa taw le, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh le, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ yanˇ htaˇ le, a shu awˬ bon g'a tuˬ le k'o k'o, dawˇ nawˇ paˍ le, g'aˇ va ve paˍ le. Chi htaꞈ pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha awˬ pon maˇ heˆ le, G'uiˬsha awˬ pon awˬ bon cawˬ la tuˬ awˬ pon maˇ heˆ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ to yawˇ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ ve pa taw, yawˇ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ la tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi k'o le, G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ kaꞈ ngaˬ hui leuˉ puiˉ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi beuꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw le, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui chi tiˉ dawˇ nyi chehˇ k'o le, G'uiˬsha bon kaꞈ ngaˬ hui leuˉ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve kaꞈ mehˇ la puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui htawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'a shuˍ le, G'uiˬsha awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh shiˍ tuˬ awˬ pon le, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, shehˆ taw teˇ taw hpehꞈ ve yaꞈ shi htaˇ g'aw k'ai ve Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˆ oˇ ve 43 ka naˆ ehˉ 16 te leh 21 htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi awˬ hk'aw lo shehˆ taw k'awꞈ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˆ ehˉ 16 te leh 17 awˬ hk'aw lo le, ka naˆ ehˉ 16 te leh 17 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ piˇ le k'o, raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo le, a shu-eˬ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha htaiˍ hkawꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ leuˉ tuˬ awˬ pon le, maˇ leuˉ tuˬ awˬ pon, k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, a shu-eˬ htaˇ G'uiˬsha lehˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw teˇ caˆ te pawˍ leh, g'uiˬ dawˬ hehnˇ jaˇ ve iˉ kaˆ lawˬ hk'aw lo htawˇ yaꞈ k'aw teˇ caꞈ te pawˍ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ ma awˬ lawn le k'o, a shu htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo le, yawˇ hui shu ceˬ g'a te ve teˇ yanˇ htaˇ le, Moˉseˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ htaiˍ kawꞈ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ htaiˍ kawꞈ ve yaꞈ k'aw teˇ caꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha ngaˬ k'oˆ peuˬ hk'a shuˍ, nyi ve laˇ tsuhˇ hk'aw yawˇ hui hpanˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, laˇ tsuhˇ hk'aˬ ma iˉ kaˆ hehnˇ jaˇ htawˇ kaꞈ le, yaꞈ k'aw teˇ caˆ G'uiˬsha te pawˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui goˉ e le, goˉ choˆ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ hui g'a hpanˍ k'ai taˍ ve yoˬ. Chi ceh laˇ maˇ k'awꞈ heˆ le. Yawˇ hui hpanˍ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh yawˇ hui htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ te chehˇ ve le. Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ leh yawˇ ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ teˇ hpaˍ le, yawˇ hui hk'aˬ hk'e taw taw G'uiˬsha ciˍ yanˍ ve awˬ lawn kaꞈ hk'a naꞈ ehˉ teˇ chi suhˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ iˉ kaˆ lawˬ maˇ maˇ cawˬ ve maꞈ moˍ, iˉ mvuhˇ lawˬ maˇ maˇ cawˬ ve maꞈ moˍ lonˉ htaꞈ te luˬ te shiˆ piˇ peuˬ. Ngaˇ chu taˍ htaꞈ meuˇ shiˆ ve hk'e, yawˇ hui htaꞈ paiˍ piˇ lawˬ leh, teˇ pawˆ kaꞈ k'awꞈ tu la maˇ gaˬ ve yoˬ le. Yawˇ hui htaꞈ te luˬ tuˬ, yawˇ hui awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ taˍ ve yawˇ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ le, yawˇ ve iˉ mvuhˇ lawˬ teˇ hpaˍ le, hk'a peu-eˬ iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo toˍ baˬ leh, iˉ kaˆ htoꞈ baˬ leh le, yawˇ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ tawˆ la ve, maˇ g'a k'awꞈ mawˬ ve. Chi aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le k'o k'o, a shu htaˇ G'uiˬsha te taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ awˬ pon le. Nawˬ hui awˬ pfuhˍ awˬ pi awˬ co-e htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo nawˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi htawˇ nawˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, naˍ beuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. A shu htaˇ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve hk'a shuˍ le, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˍ laˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi htawˇ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ ve Liꞈ hpu taw teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyiˇ taw teˇ taw ka naˆ ehˉ 18 te leh 19 awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ le. 18 te leh 19 awˬ hk'aw lo le, Do not remember the former things. A sho-eˬ htaˇ hpehꞈ taˍ peuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ taˇ k'awꞈ dawˇ nyi tehꞈ g'a k'oˆ ve law le. Hto, G'uiˬsha meh teˇ hkui k'o teˇ ceuˬ laˇ. Yaꞈ sheh htaˇ awˬ ka naˆ ehˉ 16 leh 17 awˬ hk'aw lo k'o, a sho-eˬ htaˇ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nawˇ meh tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon yawˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ taw g'awˬ gaˬ leh taˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ meh k'awꞈ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ pa taw pa ve leh nyi ma pa puiˉ jaˇ law tehꞈ kaꞈ taˇ dawˇ le. Aˬ htoꞈ pa taw le k'o, ngaˬ hui maˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, ponˬ laˬ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ nyi dawˇ nyi k'o, chi beuꞈ laꞈ haˉ ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ le, chi beuꞈ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui leuˇ k'ai puiˉ ve pa taw yoˬ. Chi pa taw, maˇ hkawˇ k'o, ချစ်ခဲ့ဘူးသောအမှုတို့ကို မအောက်မေ့ကြနှင့်။ ရှေးကာလ၏အရာတို့ကို ပမာဏမပြုကြနှင့်။ Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ le. Ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Aˍiguˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo yawˇ shu ceˬ te leh le, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ha k'aˉ ve pa taw, Moˉseˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ shiˍ tawˆ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ htaiˍ k'awꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui Iˉsaˍreˍlaˆ yawˇ hui oˇ a shuˍ htaˇ awˬ lawn teˇ kaꞈ chehˇ ve le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o, ngaˬ hui awˬ pon tuˍ hpu maˇ cawˬ leh, Aˍiguˇtuꞈ hk'aw lo tuˍ hpu maˇ cawˬ leh ngaˬ hui htaꞈ chaw le, laˇ tsuhˇ laˇ shaˉ g'uiˬ paˉ lo tcuh tcuh tuˬ ve laˇ, hehˆ puiˉ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ meuꞈ tcuh kaˆ tcuh leh ngaˬ hui htaꞈ tcuh tcuh tuˬ ve laˇ tehꞈ tiˉ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ taˍ ve le. A shuˍ htaˇ, a shuˍ htaˇ, Aˍiguˇtuꞈ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ htaˇ chi hk'e tiˉ k'oˆ chehˇ ve pa taw le, chi beuꞈ kaꞈ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw shu ceˬ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, shu ceˬ shu hpfuhˆ te ve pa taw le, shu tanˬ jo le, sho caˆ hpeh tiꞈ leh yawˇ hui htaꞈ g'aˇ hteꞈ nyiˇ leh kanˉ te tcuh ve maˇ heˆ le. Ngaˬ hui dawˇ ve ngaˬ hui mawˬ ve hk'e maˇ heˆ le. Teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e dawˇ le k'o k'o, jawˇmawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, paw hkuˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le, liꞈ shiˍ ve liꞈ cheuˬ ve paw sha ve awˬ htaiˍ mvuh ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ shiˍ k'ai leh yawˇ hui awˬ ceˬ te tcuh ve le. Hk'a dehꞈ yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te tcuh le k'o k'o, nawˬ hui dawˇ cawˇ ve hk'e le, ti caˇ hk'a caˇ ve, ceˇ hu caꞈ hu ve aꞈ taˍ leh le, dawˇ cawˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ te g'a ve, pon k'o hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ tuˬ awˬ pon le, yawˇ hui htaꞈ chi hk'e tiˉ tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Ngaˬ hui dawˇ ve hk'e le naˆ shu ceˬ te ve pa taw yawˇ hui htaꞈ g'aˇ hteꞈ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw hk'e htaˇ maˇ heˆ le. Yawˇ hui maˇ hk'aw k'o e sisi g'a chehˇ leh le, a shu awˬ hk'oˆ teˇ hpaˍ te leh te caˇ hk'a caˇ ve g'a te ve, ceˇ hu caꞈ hu a g'a te ve peuˬ k'o, leuˉ leh kaꞈ htoꞈ ma k'awꞈ te g'a le k'oˆ k'o le, maˇ hk'aw k'o ကူးတန်းရောင်းဝယ်ရေး le mawˇ bvuhˬ mawˇ hawˇ ve. Teˇ naꞈ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ a shu awˬ mvuhˇmiˬ chehˇ htaˇ le, yawˇ hui mawˇ bvuhˬ mawˇ hawˇ ve maˇ te mehˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, yawˇ hui mawˇ bvuhˬ mawˇ hawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a tuˬ ve aˬ miˍ aꞈ teˇ pehˇ nyiˇ pehˇ ceh. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ kaˍ awˬ nu bon shaˉ aˉ naˆ chaw teˇ hpaˍ leh tawˇ g'a yaw daꞈ ve, maˇ hk'aw k'o g'a htiˆ tuˬ ve pa taw, yawˇ hui maˇ daꞈ kehˬ-oˬ tehꞈ shawˍ leh, k'awꞈ daꞈ kehˬ tuˬ k'awꞈ te k'o leuˉ leh kehˉ k'awꞈ peuˬ maˇ ve. Chi pa taw yawˇ hui mawˇ bvuhˬ mawˇ hawˇ ve maˇ te, chi pa taw yawˇ hui maˇ paw sha. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, shu miˬguiˬ hk'oˆ g'a chehˇ leh shu iˉ kaˆ g'a dawˬ ve pa taw le, shu geh kaꞈ g'a chehˇ leh shu kanˉ kaꞈ g'a te leh, teˇ geh nyi ma peu dawˬ daꞈ leh kanˉ g'a te ve pa taw le, yawˇ hui chaꞈ chiˆ ve daꞈ kehˬ ve maˇ k'awꞈ shawˍ g'a-oˬ, shawˍ maˇ hpehꞈ-oˬ le. A shu mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ htaˇ tuˬ k'o shawˍ hpehꞈ ve naˉ, bon shaˉ aˉ naˆ chaw mawˬ daꞈ leh tawˇ yaw daꞈ k'o, dawˬ daꞈ k'o le, yawˇ hui maˇ daꞈ kehˬ tehꞈ shawˍ g'a kaꞈ chi beuꞈ shu miˬguiˬ hk'aw chehˇ leh shu iˉ kaˆ dawˬ leh shu mvuhˇ haw kaꞈ g'awˬ leh le, shu geh kanˉ te ve pa taw, shu awˬ kaꞈ caˇ ve pa taw, shu geh teˇ geh nyi ma peu dawˬ daꞈ leh kanˉ te ve pa taw, yawˇ hui daꞈ kehˬ ve maˇ daꞈ kehˬ ve shawˍ maˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ hui htaꞈ maˇ k'awꞈ te le k'o k'o, mawˇ bvuhˬ mawˇ hawˇ ve k'awꞈ te ve ce. Chi pa taw yawˇ hui paw sha jaˇ ce. G'a k'oˆ law k'o, Baˍbuˍlonˍ chaw teˇ hpaˍ kehˉ kaꞈ paw sha ve chi teˇ k'o G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ bon naꞈ ve naˉ le, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve pa taw, shu ceˬ g'a te chehˇ htawˇ kaꞈ yawˇ hui paw sha ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw ce, yawˇ hui Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ maˇ k'awꞈ k'oꞈ-e gaˇ-oˬ le. Yawˇ hui chi beuꞈ shu mvuhˇmiˬ lo chehˇ leh hpehꞈ sha paw sha la ve htaꞈ pa taw le, chehˇ sha cawˬ sha la ve pa taw, a shu awˬ mvuhˇmiˬ maˇ k'oꞈ-e gaˇ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, k'awꞈ k'oꞈ-e k'o, teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ canˇ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui mvuhˇmiˬ aꞈ te luˬ ve le, yawˇ hui yehˬ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ, yawˇ hui ti mi heh teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ kaˍ awˬ nu awˬ tcuhˉ loꞈ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ k'ai-oˬ ve pa taw, yawˇ hui k'oꞈ-e k'o awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ tuˬ ve le. Peuˬ k'o yawˇ hui bon yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ le. Canˇ paˍ teˇ hpaˍ aˬ miˍ tuˉ baˬ-oˬ ve pa taw teˇ chiˉ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ hui k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, maˇ k'awꞈ k'oꞈ-e gaˇ-oˬ. Yawˇ hui chi Baˍbuˍlonˍ lo yawˇ hui hpehꞈ sha paw sha ve htaꞈ pa taw, a shu awˬ mvuhˇmiˬ aꞈ maˇ k'oꞈ-e gaˇ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'o k'o, chi k'o nawˬ hui chehˇ ve mvuhˇmiˬ nawˬ hui mvuhˇmiˬ maˇ heˆ. Nawˬ hui awˬ pu awˬ pi htaꞈ piˇ taˍ ve, ka tiꞈ piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ, nawˬ hui ve Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ le. Chi htaꞈ pa taw shu mvuhˇmiˬ htaꞈ nawˬ hui taˇ ha lehˬ le tehꞈ k'oˆ piˇ-a ve yoˬ le. Peuˬ k'o aˬ htoꞈ ma k'awꞈ cawˬ le k'o, yawˇ hui k'awꞈ k'oꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi heh puiˉ hk'aw lo g'a hpanˍ k'oꞈ-e ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui awˬ pon a liꞈ cawˬ maˇ jaˇ naˉ, heh puiˉ hk'aw tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi beuꞈ chehˇ taˍ ve hteuꞈ lo hk'e le le, suhˆ cehˬ maˍ cehˬ hk'aˬ biˇ cawˬ ve chehˇ kuiˬ aꞈ maˇ k'awꞈ heˆ le. Ngaˬ tuˉ k'o maˇ gaˬ jaw le, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ lonˉ hui gaˬ jaw-a ve yoˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui g'a hpanˍ k'ai tuˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ shehˇ de mvuhˇmiˬ law le. Yawˇ hui shehˇ de tehˉ gaˬ gaˬ yaˇ le, shehˇ de yawˇ hui tawˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, heh puiˉ hk'aw tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, shehˇ de htaꞈ hpanˍ leh g'a k'awꞈ k'oꞈ-e ve htaꞈ pa taw, shehˇ de hk'aw g'a k'awꞈ k'oꞈ-e tuˬ ve pa taw, yawˇ hui awˬ pon le maˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ chi beuꞈ nawˬ hui hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ceh tiˉ taˇ ha lehˬ, nyi hk'aˇ taˇ suh le. Ponˬ laˬ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ nawˬ hui dawˇ nyi leh awˬ yanˇ taˇ peuˬ k'ai. Nawˬ hui awˬ pon ngaˬ awˬ suhˉ te tuˬ, nawˬ hui awˬ pon ngaˬ awˬ suhˉ te tuˬ. Chi htaꞈ pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htawˇ kaꞈ le, hk'aˬ hk'e k'oˆ la le k'o k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve kawˆ kaˉ naˆ 17 awˬ hk'aw lo le, a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ htaꞈ shaˍ guiˬ htuˉ peuˇ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo maˇ hkui tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ shaˍ tiꞈ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha htawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ le ponˬ laˬ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi leh nyi hk'aˇ suh leh chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve, ha lehˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ suhˉ k'awꞈ te tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw yoˬ le. G'uiˬsha awˬ suhˉ te tuˬ ve awˬ ceuˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha kaˉ naˆ ehˉ 19 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ k'awꞈ caˉ te tuˬ ve kanˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ law nyi taˍ-oˬ. Chi beuꞈ kaꞈ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la chehˇ taˍ peuˬ. Hpehꞈ la chehˇ taˍ peuˬ leh nawˬ hui g'a mawˬ chehˇ taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Hk'e k'o G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma awˬ suhˉ teˇ hpaˍ te ve le tehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh dawˇ nyi cawˇ ve yoˬ le. Ponˬ laˬ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw yawˇ hui shu ceˬ te chehˇ htaˇ le, laꞈ tsuhˇ laꞈ shaˉ g'uiˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ hk'aw lo yaꞈ k'awˇ te pawˍ leh yawˇ hui goˉ hpehꞈ g'a hpanˍ k'ai ve hk'a shuˍ, chi beuꞈ htawˇ le, heh puiˉ hk'aw lo le, heh puiˉ hk'aw lo yaꞈ k'awˇ teˇ caꞈ k'awꞈ te pawˍ leh, yaꞈ shi taˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ le, shehˇ de hk'aw tehˉ kaˬ ve yaꞈ hk'aw iˉ kaˆ g'uiˬ tu teˇ hpaˍ G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi mawˬ puiˉ tuˬ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh le, chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi hk'aˇ suh tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ kuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ponˬ laˬ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ nyi k'o le, chi beuꞈ laˇ haˆ ngaˬ hui awˬ lawn leh laˬ tuˬ ve awˬ lawn le, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu te taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi leh maˇ haꞈ yuˬ puiˉ k'o, ngaˬ hui lehˬ awˬ bon maˇ g'a keunˍ ve chaw hpehꞈ la hkiˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ awˬ bon g'a keunˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu teh taˍ laˇ ve maˇ hk'aw k'o a hkawˇ e ye le, ngaˬ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ ve, maˇ g'a kuiˬ maˇ g'a cawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ pa taw te laˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha te laˇ taˍ ve awˬ suhˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, G'uiˬsha lehˬ prophet Iˉsaˍyaˆ teˇ caˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo le, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ le, awˬ suhˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui mawˬ leh le, mawˬ ceh maˇ heˆ, awˬ tehˬ awˬ na hkanˍ yuˬ leh g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ suhˉ awˬ suhˉ hk'a biˇ te laˇ tuˬ awˬ yoˬ le. Ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo le, aˉ lawꞈ lawꞈ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon te laˇ tuˬ yoˬ le. Chi pa taw G'uiˬsha te laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ le, ကြည့်ရှုလော့။ အမှုသစ်ကို ငါပြု၏ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ le, G'uiˬsha te ve awˬ suhˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na mawˬ leh le, shiˍ leh le, awˬ tehˬ awˬ na g'a hkanˍ caˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui le a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o awˬ leh meuˇ shehˆ taw teˇ taw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, ka naˆ ehˉ 21 awˬ hk'aw lo le, ka naˆ ehˉ 21 awˬ hk'aw lo, chi teˇ taw awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o k'o, G'uiˬsha te hpanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw yaˇ ca tiˉ te hpanˍ ve maˇ heˆ le. Chaw yaˇ awˬ pon hk'a loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ ve le. Ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve suhˆ cehˬ maˬ cehˬ htaꞈ taˍ leh to nuˇ to shaˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve. Hk'e k'o G'uiˬsha te hpanˍ ve dawˇ law kuiˬ le, uiˍ jaˇ ve dawˇ law kuiˬ le, Kaˇ laˇ hkawˇ k'o, ultimate purpose le, အန္တိမရည်ရွယ်ချက် le, အဆုံးစွန်ဆုံးသော ရည်ရွယ်ချက် aˬ htoꞈ ma le k'o k'o, yawˇ te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ harmony tehꞈ k'oˆ ve le, hui hawˬ ve cawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ le, a shu lawˇ hpaꞈ uiˍ leh a shu te ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hui hawˬ ve maˇ cawˬ leh le, chi beuꞈ k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ heˆ heˆ mvuhˇ yeˬ laˬ ve a taˍ leh le, a naˍ beuˬ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve, chi lehˬ aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o k'o, G'uiˬsha te hpanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ haꞈ shaˇ le, maˇ nyi haꞈ shaˇ ve pa taw yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ yawˇ te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hui hawˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, yawˇ dawˇ law kuiˬ teh ve awˬ hk'aw lo yawˇ kanˉ te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ puiˉ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ shi taˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, heh puiˉ hk'aw lo G'uiˬsha yaꞈ k'aw te pawnˬ leh le, iˉ kaˆ g'uˬ tu htaꞈ te tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ awˬ pon ceh maˇ heˆ ceˇ. Yaꞈ shi taˇ yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ le, ngaˬ hui g'aw k'ai ve Liꞈ hpu hk'aw hk'a shuˍ le, kaˍlaˍ oˇ ngaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh le, heh hpuiˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh haiˬ ve to nuˇ to shaˉ hk'a peu-eˬ chi iˉ kaˆ g'uˬ tu htaꞈ g'a dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve. Hk'e k'o, chi teˇ taw ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ shiˍ puiˉ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon le, G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon G'uiˬsha dawˇ law leh G'uiˬsha te hpanˍ htawˇ, yawˇ hui lehˬ le G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ mvuh puiˉ, k'a muiˬ chiˇ mvuh kaꞈ maˇ te puiˉ ve htaꞈ pa taw le, awˬ htaꞈ naiˬ jaˇ ve to nuˇ to shaˉ nehˉ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ lawn k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ le, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1 ka naˆ ehˉ 3 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ le G'uiˬsha htaꞈ leuˉ k'ai ve pa taw le, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, nuˇ teˇ hpaˍ lehˬ a shu yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ shiˍ leh, piˇ laˬ teˇ hpaˍ htawˇ a shu yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ caꞈ piˇ jaw ve chehˇ kuiˬ htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ leuˉ k'ai-oˬ lawˬ tehꞈ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi pa taw chi Liꞈ hpu taw htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ shiˍ puiˉ leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ mvuh puiˉ, maˇ k'a muiˬ maˇ chiˇ mvuh gaˇ k'oˆ leh ngaˬ hui nuˇ aꞈ kehˉ piˇ laˬ aꞈ kehˉ le, yaꞈ shi taˇ k'oˆ ve haiˬ ve to nuˇ to shaˉ teˇ hpaˍ le, heh hpuiˇ aꞈ kehˉ kaꞈ ngaˬ hui haiˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o k'o, awˬ leh meuˇ 21 awˬ hk'aw lo le, ngaˬ te hpanˍ taˍ ve ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui ngaˬ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha dawˇ law ve awˬ ceuˬ lehˬ le, yawˇ te hpanˍ ve le, yawˇ htaiˍ hkawꞈ ve le, yawˇ ga laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ le chiˇ mvuh puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, yawˇ dawˇ law taˍ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh k'o, Chiˇ mvuh puiˉ ve chaw hpehꞈ k'o, yaꞈ sheh htaˇ G'uiˬsha awˬ suhˉ awˬ suhˉ te laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a hkanˍ caˇ tuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ leh meuˇ k'o နံပါတ် 1 le, ponˬ laˬ taˉ htaˇ G'uiˬsha te taˉ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ leuˉ. Hk'aˬ ma, ngaˬ hui hk'aˬ ma haˍ ve haiˬ ve g'a hpuˇ htawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'aˬ g'a ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ hpehꞈ ve lehˬ G'uiˬsha bon yoˬ. Chi pa taw teˇ ha shehˆ pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 2 awˬ hk'aw lo le maˇ hkawˇ k'o, ကျေးဇူးတော်အပေါင်းကို မမေ့လျော့နဲ့ ce, Laˇ huˍ hkawˇ tuˬ k'o, ngaˬ ve nyi ma-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh, yawˇ hk'aˬ ma ha k'aˉ puiˉ ve htaꞈ dawˇ nawˇ-oˬ le. Yawˇ hk'aˬ ma ha k'aˉ puiˉ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ te laˇ peuˬ ve, te taˉ peuˬ ve yawˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ leuˉ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ le yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ le, ponˬ laˬ taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ leuˉ hpehꞈ le, leuˉ maˇ hpehꞈ, maˇ g'a leuˉ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ piˇ ngaˬ hui vawˆ tiˍ taˍ leh, ngaˬ hui chi beuꞈ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui awˬ pon tawˍ daꞈ ve le, a haˉ a taˇ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon htaꞈ yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ponˬ laˬ taˉ aꞈ kehˉ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ te laˇ tuˬ ve htaꞈ pa taw, chi pa taw Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˆ ve 3 ka naˆ ehˉ 14 awˬ hk'aw lo le bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ leuˉ baˬ taˉ leh, awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ laꞈ sheh chi yuˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha te laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yawˇ ve bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ cawˬ piˇ ngaˬ hui maˇ vawˆ tiˍ leh le, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui chi beuꞈ 2022 hkawꞈ hk'aw lo ngaˬ hui caˉ leh a shaꞈ teꞈ ve ceh maˇ heˆ le, ngaˬ hui teˇ co-e a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon te laˇ tuˬ ve awˬ suhˉ teˇ hpaˍ htaꞈ aˉ lawꞈ lawꞈ te laˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ le, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ le, aˉ lawꞈ lawꞈ G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve awˬ suhˉ teˇ hpaˍ htaꞈ le, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh leh, yawˇ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon le gu laˇ taˍ ve yaꞈ k'aw awˬ suhˉ teˇ caˆ htaꞈ ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha geh teˇ geh ngaˬ hui juˇ k'ai-a veuˬ tehꞈ g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ, teˇ g'aˇ le le awˬ pon G'uiˬsha gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ suhˉ maˇ chaweh g'a piˇ.